Panuhi in omi tonali mis kisak Jesus umpa van uyak pain laltik pan Galilea. Uyak umpa ka imonestili Wan yibul Jesus nearly kihtuk pampa amuki matilo mo mahtilo i yam se ila tuni dios ye Mayohe pa Ma pa Galilea ki kihe kapakilisli. Pampequita he moche i nohen nepa Jerusalén pin fiesta ilwil yewanten no nepa katalawaya. Kwa Uyakoksepa koksepa pa kaltilan kana pin laltikman Galilea. In kaltilan kataya kapa he keskitonalimis, ki palakin al pa uba kok. Wan kataya se weli ka wal weli Hippiae isholun mokoku tataya pintal tilen camperna um. Kikakek lahtulwaya kinamikisak Jesus in lantikpan hudea, wan asian asik pa Galilea. Pampin uia ka Jesus, ki jantik Jesus pa Capernaum, pa ki pahtis i pampa, pa pa javi aia Jesus kilik, sinda amu an kita pa len pin sielo il wikak o pan laltik pan, wal an mitz mawi sultia ka la mahti lisli, Amo kiman an kineki, an kineltoka nebo, nikistivalet kapunka dios. In tini kilik Tata shiwala Kanewa pakamo mikis no shool. Jesus kilik Shia mochan Yuli mo shoal, amo mikis Kinel tocakin Lakal in wal kilik Jesus, uyak. When katayapan ohle ayamo axiae pa ichan wan ki namik tiwala ke i tekipan kilihi pampa pachtik i kilihi kilahlanik mo yultika. Kimon pewak pahtik wan kilihi yalwa, pa se ora, pa teolak, mosewik totoniak. Pampin ki matikitatsin kataya in ora ki man kilik Jesus yultika moshol. Yohi yivul ki nel toka pampa Dios, wan nohi ki nel tokahe moshtin pa ichan. Ka inon, ashan katalawaya ome la chivalisli wal Jesus